Díreach agus fáilte rud chuig a bhí sin seo ar obair le torraí feolaime is sonraíocht staidéir gnó na sraithe sóiseáirí. Ba chúna móra sonraíocht an staidéir gnó a bheith lámhaid chun tagairte síos trí de bhí sin. Is féidir é a fháil ag curriculumonline.ie. Tugtar ibhreacha tagair a leathanaí ar an scáileán ag pointí áirid le linn an bhí sin seo. Agus beidir go mhála an fhí seo na stoppa chun breanú ar an tonraocht. Is rátis i a tarí feolaime is sonraíochtaí chuiriculum a chuireann síos ar an eolas agus an tuiscint, na scileanna agus na luachanna a ba chóir a bheith scolarí i ndiaidh tríomh sa feolaime. Is ó sé cinn de na fiche cethe rátis feolaime a nascú go díreach le staidéir gnó a cruthaíomh na torraí feolaime den staidéir gnó. Is tábhachtta go lua go bhfuil na hocht bríomhscileanna den chreat don tráthóiseirí neadaí ag go hiomlán i torraí feolaime an staidéir gnó. Tá an tonraíocht de staidéir gnó na sraithe sóiseirí socraithe ag leibhéal comáinte agus cuimsítear ínte 36 torra feolaime atá eagraithe trasna na trí sná. Tá 30 torra feolaime in airgead is pearsanta, 30 i bhintríocht agus 10 in ár ngéileagair. Baine na torra feolaime atá leacaí amach is sonraíocht an staidéir gnó le gach scolaire agus is léiriú iad ar na torraí a bheith ag scolarí ag deireadh i 3 bliana staidéir. Ní bhéon na torraí feolaime a n-íríochtar orb ag pointe ama ar lé, chura i gcríoch ach leana siad orb ag tacú le feolaime an scolaire sa staidéir gnó go dtí deireadh na sraithe sóiseirí. Tá ibhir áirid luaite le na torraí feolaime, tá sé gceist go gabhróidh an tuibhriú le pleanáil ó múinteoir sa chéad dul síos, agus ní sheasann sé do ardlathas tábhachtta ar bith trasna na torraí iad féin. Cé go bhfuil na torraí feolaime a bhaineann le gach sná leacha amach ar bhain scaithre sa tonraíocht. Níor chóir go dtiocfaí é sin go bhfuil staidéir le daoine ar na snóthanna ina n-aonar. Chuirtear bár feabhas ar ranfhortaíocht agus ar eolam na scolairí trí i spéiris iomlán chomháite de na snóthanna airgead is pearsanta, fintríocht agus ár ngéileagair. Sé sin chóir cheangal na torraí feolaime ó na trí sná ina n-iomláine thar na trí bliana chun na spéiris hebhre feolaime a sholáthar atá fíor agus ábhara don bhunbhaid. Chuir an CNCM dhá bhluais ar fáil chun cabhrú linn agus muid ag obair le torraí feolaime an staidéir gnó. Tá siad le fáil an agus sin na sonraíochta. Is gluais de chéirmí gnó ion chéad cheann. Ceapú í chun an téarmaíocht a úsáidtear i staidéir gnó na sraithe sóiseirí a hiléirú. Chuna chuir ar chumas múinteoirí agus scolarí a thuiscint chun is a léir mhíniítear agus a chuirtear na téarmaí a bhaim. Is gluais de bhríomhar gníomh ion dara cheann. Ceapú í chun na torraí feolaime a hiléirú. Déantar cuir síos ar gach bríthar gníomh i d'éirmí na rudaí a ba chóir don ólamór a bheith ábalta i gceanna nuair a bhíonn an torra feolaime baint amach acu. Sula le rachamid níos faide, is fiú nóimid a thógáil chun an bheabhrú chun féin céan chiaal atá le hólas agus tuiscint, scileanna agus luachanna. Seo thit na téarmaí a úsáidtear sa sanmhíniú ar ardorí feolaime. Agus is iad na cintidal iad a úsáid an muid chun na torraí feolaime a spíonna amach. Is féidir a rá go dtagraíonn eolas don rud atá ag duine an corpus fídicí agus an réimse eolais. Ciallaíonn tuiscint a bheith ábalta brí a bhaint as rud éigin, an na chiaal atá i gceist a bhreá, agus an tólas a fuadas a chur a bhaim. Siúr atá i gceist le scileanna na cumas chun rud éigin a dhéanamh go maith, is féidir traenáil chun rud a dhéanamh. Ar deireadh, deirtear go beidh atá i gceist le luachanna ná meas ar thábhacht, fiúntas nó úsáideacht rud a éigin.
Tóce mo den isiú fri fróisis spíanna amach na doirí fiolama. Is tábhacht a go lua, nach bhfuil intú seo ach samplaí de spíanna amach, agus go bháiltaíon an tonraíocht nó raibh neamhspleáchas múinteirí agus go dtacann sí leat ag sú gobar tíbiste de do chóthaíochs áitiúil féin mar is cuí. Tás ín gach tar a fiolama sa tonraíocht leis an Aberdeen ba chóir go mbeadh sé ar chumas an scolara. Agus cuireann sé sin an fócas ar an méid is cóir a bheith eolas, le tuiscint agus indianta ag an scolara in iad tréimh sa fiolama. Is ó snáth a shíonn airgead is pearsanta a thagann an chéad tar a fiolama a bheith muid ag spíonna amach sa bhí seán seo. Dheofa tú é ar leanacha ceathair déag den tonraíocht. Tóg númed in isgwatein chun an tar a fiolama sin a léamh. Ní mór dún an tar a fiolama a bhín scrúdú a dús báda, na hai éin tíram a gnó nú bríocha gníomh a déitach a bheith an, agus breanú an sin ar na glúisina atá san agus sin. Tuair fi dara nach bhfuil éin tíramaíocht ó glúisina déirmi gnó le fáil inta tar a fiolama seo. A meas na bríortha gníomh tá san aithin, ranga, dian compráid agus measúnaí. Is féidir san mhínithe a fháil do gach ceann a cúb seo ar leathan é fiche sé go fiche hocht den tonraíocht. Léirítear sa bhí seán seo i leanas an chuí in ndearna rinn staidir gnó amháin Tar a fiolama, 1.2 a spíana amach. Tar a fiolama, 1.2, ba chóir gomach sér chumas an scolara. Bhain si incom agus cátachas a hán a hent agus a rangu. Cumpráid a dhéana a dhéana rána tar fáil chun an banistú is fiar a dhéana a rachwini airigadis, maasanú a dhéana ar na risci a wana le gach ráa acu agus brehannis ólasach agus freagracha a dhéana. Dúsáid mo templéid le ránóga chun cáúlín an tar a fiolama a spíana amach. Bhí na cin tidal seo a leanas. Ólas agus tuiscint. Scileanna. Agus luachana. Tosúmad le ólas agus tuiscint. Fun si incom rialta agus mí rialta. Cátachas seasta, neab rialta agus lán ránach. Cuntas taisce agus rea agus gnéthe an dá chinál. Cortaí dochar agus credvása, tarví agus risci. Cian áit chan airgead a hábhail agus an neistú. Institúdi airgeadis cúsin ar son a náid rán na difriúla. Tuiscint ar risca a Orbert Madalad a chudairigid. Risca a bhás agus a íslaidú. A bheith freagrach le cátachos agus an úsáid achuinní airgeadis. Monatóireacht a dhéana ar Rátis Bank. Brannamad ar scileanna. Plán ála haid a chudairigid. Do chudairigid a bhainistú. Risca a bhás. Cintúireacht ólasach agus chorimithe. Scileanna na bheasúnaithe. San aithint agus rangú. Cumas chun rán agus málart ránach ar a gompráid. Scileanna na ibhireachta incom agus cátachas a riamh. Ar deireadh na luachana, feasacht a risci agus an tábhacht a hain le risca bheas agus a íosláidú i dtaca le hairigeadas pearsanta. Breithneas reagracha i dhéana a dtaobh achuinní pearsanta airigeadais, an tábhacht a bhaineann le pleanáil agus monatóireacht i dhéana ar ducha d'airigead.
Is so snáth trí orngéalagar a hagan 3.2 an dara tar a fiolama am leana am adair. Iafatú a seo ar leanacha 16 den tonricht, tóg numad go tein an tar a fiolama 3.2 a léiv. Ar íst, ní mór gúin an tar a fiolama a vin scrúdú le hag éan tíram a gnó agus bríor a gníomh a déitach a bheith an agus breanúir na gluaisina. Siad na tíramí gnó a úsáidtear sa tar a fiolama seo na agriocht agus achuiní acnámaíochta agus is féidir imrí a eiceáil ar leanach fiche ceair den tonricht. Sé míine an bríthar gníomh a úsáidtear sa chás seo agus dhéithe tú a sin ar leanacha fiche hocht den tonricht. Léirítear sa bhí seán seo a leanas, an chuí in ar na rionstaidir gnó bháin tar a fiolama 3.2 a spéana amach. Tar a fiolama 3.2. Ba chórgamit ar chumas an scolara, míniú a thuairt ar an gcuí a gohaid brindéna éanair agrachtaí, agrachtaí brabúis agus agrachtaí neamhbrabúis agus an rialtas le chéile an achuiní acnámaíochta a úsáidtear chun táirgí go seirbhísí a tháirge a ghála. Ar íst, úsáidtear an templéit le ranógach chun cabhrúlainn an tar a fiolama a spian amach fina cintidil seo leanas, eolas agus tuiscint, scileanna, luachanna. Tosamad le eolas agus tuiscint. Achuiní acnámaíochta táirge airí agus seirbhísí. An duine aonair suíthir chaitichas cánach agus táillí coigiltis. Agraochtaí, incom táirge albhairí ionmhairí cánach agus táillí brabúis i neistíocht. Rialtas, funtí incom sulathar seirbhísí agus tacaí de dhaoine aonair agus d'agraochtaí. Léirad himplí sreabha ceirclach incom. An ghaol idir splách idir daoine aonair agraochtaí agus an rialtas a thuiscint. Is ón an agraochtaí is agraochtaí brabúsacha agus neamhbrabúsacha Institiúdaí Airgead de San Áireamh. Bun thuiscint ar éifeacht ollrathóra a tháinig na hearraí éireannacha a cheannacht. Breanúid ar scileanna. Náisce dhéanana na ceangal a phlé agus a ainlíisiú. Léiráid de sreabha ceirclach incom simplí a thógáil in sreáltaí agus aisthearantaí san áireamh. Breanúid ar luachanna. Éifeacht toscaí amhail coigiltis i neistíochtaí agus cánacha chaitichas rialtais ag sreabha ceirclach an incom a aint. Tuiscint a bhacú ar an gcaoi in ndéantar airgead a chur i gcúrsaíocht trí de góras. Tion chordaína aonair agraochtaí agus rialtais aithint. Tuiscint a bheith acu ar an ngáil idir splách. Feasacht ar thábhacht an éifeacht ilrathóra sa ngéalagar. Moltar go chóir riamh aon tú mar rinn ghnó ar na torí fiolama a bhfuiltear a tuairt fuhu sa téarma amach rúb, agus an sin a ggóir le chéile tosú ag spíanna amach na torí fiolama sin mar a thuspontar sa bhí seán. Thééis chuid cleachta a fháil ar an bróise seo tá tú inis sa gcaoi agus gur féidir le torí fiolama a ghrúpa le chéile aon uair a fheiceann tú gur féidir. An éanad fiolama a chruthú, agus teagasc, measanú agus fiolam a phleanáil. Is féidir éanad fiolama hamplacha a fháil ar orsaíomh gréasáin jct.ie. Siad na príomh heachtaireachtaí ón mhí seán seo ná. Chuir an torí fiolama síos ar an eolas agus an tuiscint na scileanna agus na luachanna ó ba chóir a bheidh scolarí i ndiaidh trí bliana fiolama.
Ní bhé na torí fólama a nníítar orb ag pointinte ama ar le chura i gghríoch, ach leana siad orb ag taú le fólam an scoláre sustaidir gnó go dtí deire na sraithe sóiseirí. Tugann na gluaisena sa tonraíocht tacaíocht agus teordún agus mud ag spíanana amach na torí fólama. Gura mahad as brano ar a bhí sean seo de chuid an trathóiseirí de bhúntairí ar obair le torí fólama is sonraíocht staidir gnó na sraithe sóiseirí.